Motho motle ke nna eo ho marangrang a Lesedi FM. Mpona hantle jwale ka otloloha. Sontaheng sena. Ithute. Bekeng e shweleng re ile ra tjhora re. Hona le batho ba babedi. Ya ithutang le ya sa ithuting. Ha ile re le bekeng ena ntse o tsamaya hona teng moa. Ke a leboha. Kgetho ke ya hao. Lefatshe le letle. Hobane le na le kgetho. Ye wena o ka iketsetsang yona. Kgotso. Ke a leboha hle Maria. Ha o so le teng o makgulong a matala, mapula ke a o bona. Mo le wena Ovia. Thuso wa Mothobi ke a o bona. Abela, dumela o seng hona ratanga. Le wena Jona. Oh Maki, kgotso. Ele shumele metsorobedi metsotso ka morao hora ya borobonga. Metsotso e mashome a mabedi ke tla re hanyane ke kgutle ke bue le wena. Luena nanki wa hlamedi ko bone ka jeno luena tapelo hle ko bone tlhonolofatso luena ke na luena tlasa nanon la makhulong a matala o ratilwe fusi dumela o seng hona o mamontsheng luena ke a o bona hle Lerato Julia Momamedi mosoma wa tle mono mo leng teng hona jwale ke na le wena hle dumela o mametse tshebeletso e kgolo seyalemoya se seholo wa ke a mmona ngwana mme wa ntshwara kwano ke Tshidi ke a mmona le Mpuse ke a mmona le Rachadi ke bona le Selina ke bona le Thato ke a mabenkeleng hona jwale ha ke khutla mabenkeleng re kena tabeng ya bohlokwa o se wa leka wa fetwa hle ke a o kopa O nthate hle morena Tata area nkuke umbe ka climate control e o tlang ba ratang ka moya o phodileng ha monate Central Control Console ke tsela haufinyana jalo ka ratola ngwana mme khotso Sho re a palama re a palama re a tsamaya le wena e re tle ko balle ditaba ke tsena More In shaving powder More In e bitswa jwalo MOIN More In shaving powder ke pofshwana ye o e kopanyang le metsi e be o kuta moriwa wa hantle kapa tsona a ditedu hape ina le mefuta e mmedi leng regular strength le extra strength botle ba ona kore ha ina ditlamorao ebile wa ifumana di-chemising le di-cosmetic shopong ha ile re hona jwale o batla o tseba haholo ka More In ke kopa o fa nomoro mme o tlo ba letsetse nomoro eo ko fa yona ke 083 390 8251 ke kopa ho fa nomoro hape 083 390
8251 ena ke yona he ya more in shaving powder. Wah! Ha! Whoa! Ah! Metsotso e mashome a mabedi le metso e mmedi ka morao hora ya borobong. Ho wena ya hlokahalletsweng ke boela ke re Modimo ke eo. KwaZulu Natal ka matsatsi a mabedi a latelanang ho hlokahetse bana ba robedi. Ebile kotsi tse mpe hampe tsa mmileng. Ngwana hao palame koloi e mo isang sekolong. Ha theke kgetlo la o qetela e palama koloi eo. Ke rata o kopa ho beng ba thepa. Afrika Borwa ena ka bophara. Tsamaisa ngwana motho ka koloi e loketseng tsela. KwaZulu Natal ba re mokganni o la itheoa e tsamaya ya kena kretcheng a itheoa hobaneng ana itheoa hobaneng ana itheoa a siya bana ba le banka moa. O ke sono ka ngwana wa mothimo tso ke sono haholo seng hanyane. Mokganni a itheoa yena a itheoa ha hlokahala bana. Wa hopola le kamane ka Northwest hona le ntate a kileng a theoa bese a itheoa a siya bana ka beseng wa e hopola. Metsena kaofela di etsahala baneng ba rona. Re ketle ke re ho motswadi a hlokahalletsweng le ho motswadi o ngwana hae a leng sepetlele. Askis ho fihlela motho e motsho a hlompha motho e mong a hlompha le bophelo. Jwale ke tla tlameha ho kenya lentswe lena le reng ha se kaofela empa ho fihlela phoofolo e bitswang motho e ithuta hore bophelo bo tla hangwe fela e bo hlomphe e tshabane le bona. Ha ile rosane ngwaneso o ilo palamisa ngwana o ilo lata ngwana o mo isa sekolong ka lebitla ho lokile ke tsebe hore na ke tla kgona ho ithiba ntho eo hobane nna ke ka phaposing ya kgatso empa pelo ha o ya tseba hore koloi ya hao ha ya loka moya wa hao wa tseba hore koloi ya hao ha ya loka maikutlo a hao a tseba hore koloi eo ha ya loka o tla di araba ha o fihla pele. A soro tlo phela ka o sa feleng a soro tlo phela ka o sa feleng tsatsi le leng o tla ba haufi le setulo sa kahlolo o tla e bona koloi ena o tsamaisang bana ka yona o tla e bona koloi ena e sa lokang ye o jarang bana ba batho ka yona o tla e bona tsatsi le o tla e bona o tla bona le mabitla bona. Ba tla o botsa ba re malume ke rona bana. Ba tla re malume ke rona bana re se re le mona. Ba o bitsang papa ba tla re papa ke rona bana re se re le mona o re fumana re le mona. No
no tsamaye o palamise batho ka koloi e tlangwang ka ditang no ba palamise batho o telle bophelo ba motho o no tsamaye wena ka koloi e tlangwang ka ditang tsamaye wena ka koloi eno e sa lokelang tsela o laitse batho o tseba hantle gore koloi eno ya hao e tlo bolaya batho banke ba tsamaise hobaneng a ile a tlola a tswa ka koloing o na tseba eng ke potso e kutlileng gore ba tlo mmotsa yona ke potso ye ke utlwileng gore ba tlo mmotsa yona gore hobaneng yena a ile a khona ho tlola o na tseba eng ola ba manna hai le etsetsa kore moferefere pinena le etsa hore e bue le moya wa ka ha bohloko mo mamedi re ke kene ditabeng tsa ka jeno e mashoma mabedi le metso e supileng ka morao hora e borobong ra ke phamisa mahlo ka ile metsotso mashoma mabedi le metso robedi ka morao hora ya borobong jalo ka titjhere ke dumelletse o kena hohle dikopanong ke kene hohle mo nka kenang teng mommamedi e motle matsatsing a shweleng re ile ra bua ka bana ba motho ba hloyaneng ba sa utlwaneng ba sa batlaneng ra bua ka bana ba motho ba kgonang ho rohakana le ho tsamaelana dingaka ra bua ka bana ba motho ba kgonang ho ntshetsana dithipa le dithunya ra bua ka bana ba motho bana ba mpa ile nngwe bana ba ileng ba feta mokokotlong o le mong ba ka tshellanang tjhefu itsa re tloa ho bona re sutha hanyane ra kena mo re reng hona le batho ba babedi lefatsheng ya ithutang le a sa ithuting hona le a iketsang tsebanyane hona le monyantseng a bona hore lapa la hae le a fela hona le a ntseng a bona hore lerato pakeng tsa hae le motho a utlwanang le yena le a fela empa a ha ithuti o ntsa tswela pele rata o rapella ntate ya sa kgoneng ho bona ngwana hae empa ntsha tjhelete kgwedi le kgwedi ho hodisa ngwana hae mme wa ngwana a mohanele ka ngwana ntate wa ka ke rata ho rapella ka jeno hore modimo a o thuse a buele pelo ya ausi enwa a buele pelo ya mmenwa hore o fefela sebaka motsotsonyana fela wa o robone madi a hao o lemetse ntate o lemetsa bohloko ha o khone ho bona ngwana hao au siena o ya hana o robone ngwana o ya hana o robone bana le ba habo ebile ba dumela ba khona ho etsa makhobontiti yohle hore o ske wa bona ngwana hao ke o rapella ka je pelo ya hao ha itshiditse ka jeno e ba le tshepo hore tsatsi le leng ba tla bua le pelo tsa bo kgona ho bona ngwana hao
lolwana ngwana mme wa ikenya tshotso dinaleng ha o lla o re fela modimo ke a o kopa a ko bue le mosadi enwa o re modimo ke a o kopa a ko bue le mme wa ngwanaka ha nka bona fela ngwanenwa ke tla kgotsofala modimo tsohle ke di sia ho wena amen. Metsotso e mashome a mabedi le metso e robedi ho leba ho renga ya leshome. Momamedi kajeno jwalo ka titjhere a ko ntumelle hle. Ke kopa hanyane hore ko etsetse mohlala ka sena seo sena seo ke reng ke rata ho bua ka sona kajeno. Moruti Maine Mofokeng wa ka e motle. Rona le wena ha se ngata mo re buang ka bolo. Maobane ono bapala papadi e kgolo ya makgaolakgang. Me papadi ena ne bapallwa stadiumong sa Mbombela ho la Mpumalanga. Ene ile radiong ebile ile televisioneng. Papadi ena e bapetse nako ya yona kaofela metsotso e mashome a robong. E bapetse metsotso e mashome a robong ya fela ho sena ntlha. Mamedi lebaka le ne le teng. Lebaka le ne le teng. Le ntseng hore metsotso e mashome a robong e fele ho sena ntlha. Lebaka ne le teng. Sehlopha se seng se ne se bapala papadi ya hlopha se seng. Motaung jwale o reng thuso motaung o reng wena o titjhere man o reng jwale hlopha se seng se ne se bapala papadi ya hlopha se seng o reng jwale monna o reng jwale ya fela metsotso e mashome a mararo ho tsena ya kgonang ho hlaba ntlha hobane hlopha sena se ne se bapala papadi ya hlopha sena mme hlopha sane se bapala papadi ya hlopha sena. Wo wa bona papadi eno ya maobane hlopha tsena ka bobedi
di ne di shebane ai tutso hlopha tsena di ne di shebane hlopha se tswang Kapa ba ne ba bapala mola o mong wa matroko a trene ba ne ba kwetse ba kwala kelellong ya bona le moyeng le hore e re ba tshware le hlopha sena sa ka mona ka Orlando le sona sa re le rona re kwale re ba tshware re skera ba fa monyetla wa ho hlabantla ba tsholo ba shimane ba tsemnyama tsa makepula ba re le rona re a ba tshwara ha ba no khona ho hlaba le ba re a ba tshwara ha ba no khona ho hlaba ntla momamedi jwale ko etsetsa mohlala o matla haholo momamedi wa ka wa tseba ke ndate moruti maine ke a tseba o tla ilata bibeleng momamedi wa tseba ho baneng o hloleha ho tswela pele bophelong ba hao wa tseba ho baneng shebile ntho tsa batho o hloleha ho ya pele ka bophelo o hloleha ho hatela pele ka bophelo o hloleha ho fihla moo batlang ho fihla teng hobane o shebile le dintho tseo ke keng wa khona ho di fetola wena ka bowena shebane le dintho tseo ke keng wa khona ho di tshintsa o batlana le dintho tseo ke keng wa khona ho di tshintsa bophelong ba hao shebane le dintho tseo ke keng wa khona ho di fetola bophelong ba hao ha o khone mongodi wa buka e ke ba dileng hore bophelong ba hao play your game be fela ke khore ke be fela ke ba pala papadi ya hao ke kopa tshwarelo hle ba tsamaisi ba le CDFM ha kile ka khela sekgowa play your game bapala papadi ya hao hey motho mo tla bophelong ba hao etsa ntho itsebang rena o tla khona ho yetsa mme o tla khona ho itshintsa o tla khona ho ifetola hono usna hore sehlopha sane sa Motse Kapa se ka khona ho tshintsa moralo wa Orlando Pirates me o no sna Orlando Pirates e ka khona ho tshintsa moralo wa Stellenbosch United empa itse hadi ya ho extra time hona le monna e ukileng ka moletsetsa ha papadi ena ntse e bapala Mkhonto Khatebe monna wa ka mona ka khutlo tharo ya lekwa
ka mo tshwara ka mohala hobane o rata hlopha sena sa Makepula ka re ho yena bona mona moshaniso ke mo letseditse le pele fihla ho 90 minutes ka re monna bona mona hona le dibapadi tse pedi tse tharo tseo e ka reng ha Orlando Pirates ka di beha ka thoko e tlo hapa papadi ena ka mo letsetsa a re o reng jwale re ke tshuile ha ke tsebe ke etseng ere ke tlwele hona teng mo ya ba he ya kena jwale he extra time it's I kena extra time mo mamedi ke teacher hona le ntwe ke yang ho yona le maina ke a tseba ke moruti hona le mo atla ya teng it's I kena extra time Pirates ya bapala ntwe itseba Pirates ya bapala papadi ya yona ya ho hlaba dintlha Pirates ya bapala papadi ya yona e o itseba ya o itumbeng ka yona ya hore ha re kena mona jwale extra time re lo hlaba dintlha ai jwale ya matha ba shimane ba Makepula ya shasharwa ya shasha hey by sasara Stellenbosch ha ba ishapa ba ile ba itlweba man ba itlweba Stellenbosch ba itlweba ba iqeta hobane jwale ba ile ba fetola lewa la bona ba bapala ntwe ba itsebang ya ba hausana ya bapala mpapadi ya hlopha sane se seng Moremi tsa kena bapala papadi ya hae a rena ke akora Moremi a bapala papadi ya hae a ska bapala papadi ya Stellenbosch a bapala ntwa e tsebang re tse pedi amma ba sa una le ka una le teng le yena re nkhatse kana ho not 3-0 Momamedi itse ha ba bapala ntwe ba itsebang ntwe ba itletseng ka lebaleng e willing ya bona ya ba ha ba sa bapala papadi yani e bapalwang ke Stellenbosch ya ba bapala papadi ya bona ya ba tsebang ho e bapala e ba tsebang hore ha re bapala re akora ha re bapala re akora ha re bapale re hlaba dintlha rona bashimane ba Makepula ba di hlaba tse tharo jwale bale ba bang bale ba direng ba ilanna ba bapala papadi ba re ba bapala papadi ya tsena tsa ra icon rona re bapala papadi ya rona jwale re bapala papadi ya rona jwale re a shapa re nana kwa bapala re a sasara re a tlweba jwale re shapa motho a kgutlele motsekapa tsiba ho llatse ka mahafing ba tshojwalo ba re shapa motho a kgutlele habo lewatleng tsiba ho llatse ka mahafing re thewa Soweto rona ba bapala ntwe ba itsebang Momamedi ke entse mohlala ona gore o tlo nkutlwisise hantle a kere ke buile le wena kare ke kwetlisitswe ka Bonamelo College mme kwetliso ya ka ere ha o ruta motho mo rute ka ntwa e bonang mo rute ka ntwa e tsebang you start from the known to the unknown from the simple to the complex how will teacher jale ke ne ke bua le wena ka ntwa e boneng ka ntwa e tsebang ba ile ba tšhintšha ba bapala papadi ya bona ya ba hlaba dintlha ba hapa mohope go na le motho ona jwale
o bapala papadi ya motho e mong. Ho na le motho hona jwale o a itshotla bophelong ba hae. O a itshotla bophelong ba hae hobane o batla ho bapala papadi eo e seng ya hae. O sotla le bana ba hae, o sotla le mosadi wa hae, o sotla le ba leloko hobane o batla ho bapala papadi eo e seng ya hae. Mo mamedi mamela bophelong o kgona ho tjhentjha ntho wena o kgona ho tjhentjha. O keke wa tjhentjha ntho ya motho e mong kwana. Bophelo ha bo idumele ntho eo. O ske wa itshula falletsa bophelong ba hao ka o nahana hore le ka o hopola hore botleveng ba hao o tla tjhentjha ntho ya seng taolong ya hao. Ha iyo taolong ya hao ntho o batlang ho etsa. Ha iyo. Ha una mohope o tla o hapa, ha una ntha o tlang ho ihlaba. Hobane o etsa ntho eo e seng ya hao, ya o hlolang ho ifetola. Hlopha sena sa Orlando Extra Time ba ile ba bapala ntho e ba e tsebang. Ho rona ntho e re tsebang re hlaba dintlha. Re hlaba dintlha. Ba kgaohana le hore jwale re tla sheba hore bana ba beile dibese ka morao le rona re tla beha matroko ka morao ba rai jwale re ya bapala. Ya ba bale ba wela le rabeng la bona banana hore ba tla matha jwalo ka bona tsa matha tse ntsho man. Tsa matha jwale ba matha le bona hobane bane ba etsa ntho e ba itsebang tsa matha tsa ba siya morao. O bone dintlha tseo ba di hlabile jwa hobane ba ile ba etsa ntho e ba itsebang e ba kgonang ho itjhentjha e ba kgonang ho ifetola e ba tsebang hore yena ya ba phedisa yena e tla ba hapisa mohope. O dutse wena o shebane le maine o nahana hore o tla ba maine o keke. O dutse wena o shebane le Mofokeng o dutse wena pelo ya hao le mo la o robala bosiu la o robala bosiu ha o robale ho dula ho lla meno jara meno a lla jwalo hoba o batla o tjhentjha ntho o kekeng wa itjhentjha o kekeng wa khona o itjhentjha. Shebana le wena tloela o sheba dintho tsa batho ba bang. Tloela o shebana le dintho tse o kekeng wa di tjhentjha. Momamedi o batla o dula o thabile. O batla o dula o thabile. O batla o dula o nyakalletse. O batla o phela ka khotso. Tjhentjha dintho tse o kgonang ho di tjhentjha. Tse o kgonang. Tse leng taolong ya hao. Ha di se taolong ya hao o keke. Ha di se taolong ya hao o keke. O ka ema le ka lotuli le leng o ka tsamaya o tsotse. Ha di yo taolong ya hao. La o ka tsamaya o tsotse. Wa pota Soweto yena o tsotse, wa pota Qwaqwa o tsotse, wa pota Durban o tsotse, wa pota Cape Town o tsotse. O le sheleng la masheleng la mashishilala sheleng ya mashishilala ya sheleng. Ha una hore o tla tjhentjha ntho eo. Ha e taolong ya hao. Ha e taolong ya hao keke wa itjhentjha. Ano mangia bona. Una andile ka matshola. A o kule nathi mfana. Ke lata moruti maine jwa. Motlebe butle pele sheba ntho ye o tsebang, sheba ntho e leng taolong ya o tloela o ikutlwisa bohloko ka ntho e seng taolong ya hao. Ha o tsebe hore Mofokeng enwa tsatsi le leng o kile apeswa ka lepai. O tsatsi le o kile ka lepai la Jesu. Ha o tsebe hore tsatsi le leng Motaung enwa, Mosia enwa, Motlong enwa, Yesu o kile a fihla
ho yena a more mahetleng mona a more thekeng mona a more maotong mona itse a qetile Jesu a re ke sa ile ke tla o bona a re matla ke ao mahlonono ke ao jwale wena bothata ba hao bo bogolo o shebile o sheba mona helang ha o tsebe mo ntja ya monne mong e fasitsweng teng hle ha motho enwa e ba morui a ba le tjhelete a ba rich so bile o tseba hore motho enwa ba ile ba mo sebetsa ka ditono tsa sekolopata wena so bile o tseba hore sekolopata sena bane ba se shebisitse kae mme sekolopata sena yena o la se sheba jwang ya ba fihla banka mahari ya mabedi le har le lenne le putswa le har le lenne le letsho ba fihla ba seha ditono tsa sekolo hey tsamaya he wena he o lo anka mahari o tlo bona se tla o etsang sekolopata fihlela o ithuta bophelong ba hao gore o tla tšhentšha ntho e leng taolong ya hao yona eno e leng taolong ya hao o ka sebetsa ka yona o keke wa tsoma ka dintša tsa monna e mong mane It's a dia extra time ya ba ba re bapala ntwe re tsebang rona mosebetsi wa rona re hlaba dintlha re na le ba hlabang dintlha bo moremi ba etsa mosebetsi motle ke bua tsena re ka o atametsa ke teacher a so re ha ke bua tsena bo re bana e be hlopha sa ke bua hobane ke a ruta ka jeno ke ka classing ke a ruta ke form 17 ka jeno ke form 19 ke form 55 ke form 100 ke form 88 ke a ruta ke form 25 33 years ka jeno una na o tla tswela pele moshimane wa ka una na o tla tswela pele wena ngwanana ntse o shebile batho ba mang o sa kgone o tšhentšha dintho tse wena o kgonang go di tšhentšha o nana o tla tšhentšha dintho tsa bana ba bang wena o nana o tla tswela pele o tla sala hona teng moo o tla sala hona teng mono ke a o jwetsa o tla sala hona teng mono ka di goggles tsa dinonyana o tla sala mono ka di goggles tsa dinonyana ere ke la tem rama ine hona jwale ke ile ka re ke a molata maine monna ke tla ho wena ke a kokota maine ke tla ho wena ke a kokota wena o moruti mshane so nna mona ke ne ke tshwere jwale ke hopola ke santsane ke le kwana thuteng tsane tse putswa thuteng tse tshileng maine chief hey chief o ka ngwana chief ngwana chief maine o kae bana maine Butho Yolanda avutela yo motho tloela o sheba ntho tseo kekeng wa di tšhentšha bophelong ba hao tloela o matha ka mora dintho tseo kekeng wa kgona le di fetola bapala papadi ya hao yo batlang ho e bapala se ya hao yo batlang ho e bapala se ya hao tla robeha ha ona tsona dipotomane tsa papadi eno ha ona tsona yo ha ona tsona ha una tsona potomane tsa papadi ha una tsona
ke wa kena papading ya batho ba bang o kena ka dipotomane tse ka reng pilisi ya mala o nagana gore o tla kgona potomane tse tswa mono phuma gan 8 man gan 8 tswa nthong e seng ya hao gan 8 Maine Mofokeng hey man hey itswa phuma itswa ntate Motaung ere ha ke nyoloa ka hara lenaneo le matla hakana kakata lenaneo la magulong a matala lenaneo leo momamedi re nka manta ha o batla hore ebe sontaga lenaneo leo re nka laboraro momamedi a re e ka ka sontaga e ka fitla bophelo baka ba fumana oli e ntšha ntate Motaung mo theileng teng o theile o sebedisa papadi ya maoba Maine man ele mo re tshwanetseng re finyelle hona teng na le wena tsamaya Maine momamedi mamela hantle abakena bophelong bona hore nna le wena re tswele pele kakata tseba ntho yeo o e batlang utlwisisa ntho o e batlang bona ntho o e batlang ka leihlo la moo dumela ntho o e batlang ntate Motaung ke buile dintho tse ngata momamedi ha re qale qalong ntho o e batlang o tshwanetse o e dumele hallelujah empa o e bone pele skaba wa e bona yo natefela skaba ya natefela fela o bone bohlokwa ba yo ntate Motaung ke tsela yo re ralang ditoro tsa rona kapo ke tsela yo re ralang re batlang o ya teng o e dumela pele ba teng o e bona pele ba teng ntate Motaung ke bone mohlomong ntate Motaung batho ba tshwanang le ba leng sebaeng se ho hlaiswang ho sona kapo manufacturing ha ba nyaneng e le dikoloi ntate Motaung ba ala pele ba le motho a tla design a tla mo ngola fatshe pele a e rale kapa a e take etile ke hona jwale ntate Motaung ha ba qeta ho idumela ke hona e tla ba ntho yeo ba e batla mo re leng teng re mona momamedi hona le matla modimo a fileng hona hallelujah a sa tshwanelang tsingena wa tlodise mahlo empa tsingena tshwanetse o sebedise matla a o nang le ona ntate Motaung ke kopa ke dumellwe le nna ke fapohele papadi yo no bua ka yona hallelujah o re ho bapedi yes metsotso ya tsamaya mashome a robong e le hore dintlha di a lekana noto ho noto ntate Motaung ko mametse hantle Maine hletanki ore ya re jwale dintho ha di se di fihla nakong e ekeditsweng metsotso ya mashome a robong e fetile hallelujah amen moletsa phalo re ke fana ka nako e ketsang papadi tsamaya Maine tsamaya ntate Motaung yena ha se ya ditemalo ke e ekeditsweng tsamaya Maine hle ya papadi yona e ne fedile ho na le momamedi e ke tshwanetse o mo botsa hore na o a tseba tsatsi la ona o tloha lefatsheng ke lefeng Maine ha e ka ba nna le wena se re phela nakong e ekeditsweng teng Maine ha modimo sa itse re nke ke o ekeletse nako ke bona na o tla bapala jwang papading e re ke bona hore na ha ke o ekeletsa dilemonyana tse pedi tse tharo tse nne tse mashome a mabedi tse mashome a mararo mashome a mane na ho tla jwang papading ntate Motaung Maine ha ona tsela nna o tlo tsamane ha Maine man mme ke kopa ke dumelle nana o la magulong o re nna le momamedi le ntate Motaung re nakong e ekeditsweng
Ora fela go bona gore na papadi ena ye bitswang bophelo na e ya kae. Momamedi ke kopa re ska ba ra itlodisa matlho a ke re shebe papadi ena. Ntate Motaung ha o nako ye o ne o etswa diphetogo mohlomong. Oh yes. Jane o ile bana le tsela yeo ba shebang taba ena ka tsela e fapaneng. Empa tsela yeo no shebile hlopha sena ka yona momamedi re pa fela re sebedisa sehlopha sa tsentsho re ska ba la tolokuwa hampe bakeng leo. Ntate Motaung ha ba kena papadi mara butle hobane jwalo so tshisa ke kopa o ya mabenkele o dilo ntse o le jwalo hle mona o ska tswa ka bating ya mollo yeno hobane ke a bona le ka mo leng ka tenga ke bona mollo fela ke bona fela mollo ke bona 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 mollo le dipuo le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. Tlola maine tlola mollo ko. Yes. Ntate Motaung papadi nyeo nakong ye sekeditse maine momamedi e re phete e dule hantle fubeng sa hao e dule hantle moyeng wa hao. Hallelujah. Ha re tsebe hore na nako ye re tlo tsamaya ka yona ke. Hallelujah. Mme haeba re nakong ye ekeditseng teng ho ka ba jwang maine wa ntshosa hore re hlahe jwalo ka tsentsho wa ntshosa man ha ba hlaha Ntate Motaung ba hlaha ba se ba rwetse kgolo diphelong tsa bona empa papadi ha e sokale moruti ba ine atamela bua ke re Ntate Motaung ha ba se ba kena ka kgolo. Yes. Empa ha ba soka ba phala ha e solle ha ba yema jwale Ntate Motaung ba itukisetsa ho kena mokgahlelong wana kapo nakong e ekeditsweng extra time ba kena ba se ba tshwere tlholo. Yes. Empa ha e soka ba e bonahala Ntate Motaung ke a lenda ha e soka ba e bonahala empa moya tloa tlholo mahlo ke a tlholo kelello ke a tlholo empa ha e soka ba e bonahala ba emetse phala ke tsebe ke momamedi o fenye le tshwanetse mo bolella o tshwanetse o apare moya wa tlholo o tshwanetse o be le mohopolo wa tlholo tshwanetse o be le mahlo wa tlholo ke a tseba tsa bophelo di a kallana empa e ala pele ho wena na o apere tlholo na o bona tlholo na o bona o tsela pele Ntate Motaung hore papading ena itse ha ba kena yes thakgwa nakonyana fela a ke tsebe na ha itse ha ba kena mokwetlisi o itseng ho bona le bona ba ipolella eng mohlamo moremi o ila ipolella taba hore nthwena ya kgonahala le ha ile ya hlola 90 minutes nthwena ya kgonahala le ha nako ile ya feta mpa nako e keleng ho yona Ntate Motaung ke batla o e utlwe extra time e hlotse 90 minutes nthwena e hlotse nako e betseng papadi empa ha ala eketswa ha ke ala ke ne wa metsotso ke fetola tsela yeo ke nahanang ka yona mme ke sebedisa ntho ye ke na le yona eo ke na le yona a ke sebedisa ntho e ke senang yona maine sebedisa ntho ke nang le yona Ntate Motaung hona le batho ba babedi ba o ke kopang re ke re ba shebe ka hare ho bebele motho wa pele o ke kopang re ke re mo tshakele Ntate Motaung mathela bebeleng ya hao le khepe o phetle 220 ana le metso e robedi 228 Ntate Motaung ke kopa o ko emise hona mo ona le monna ya keneng ka ga mmetšhele yes Gara meche Gara papadi Tena batla o apare tlholo Hallelujah Tena batla hore ha bona
moralo wa pele o sa sebetsa o fetole ka pelenyana. Hallelujah. Moruti wa ka. Yes, sir. Bari re tlilo go tlama Samsone re tle re etse ka yena jalo ka ha a entse ka rona. Bari ho Samsone na ha o tsebe hobane ba Philista ba re busa na o re etseditseng jwalo. Ako Ba bua le ba direng. ha maine Ba ho Samson na ha o tsebe re buswa ke ba Philista. kakata maine tsama Samson ore e ka nna ba ene etsahetse metsotsong e 90 e fetileng. tsamaya. Nna ke game changer ke batla o tsamaya le ntho e re bitsang current reality. Hey! Ke etsa tsela ke be pula madiboho batho ba tle ka moraka. Kakata. Ntate Motau ha o batla ho hola bophelong bona o batla ntlafalo tsamaya tsela e sa tsamauweng ke bohle. Haebe wena ya phunyang tsela ba bang ba tle ka moraka batho ba phelang le Samsone ba rekisa Samsone. Ke sa Samsone sheba ntate Motau re ya ntele tshwanetse re theohele tlasenyana ba se ba mo boleletse ba re na ha o tsebe ba Philista ba re busa. A o tsebe temana ya tholefo ba re ho yena re theohetse kwane re tle re o tlame. Oh ha. Hey. Hey. Hey man. Oh. Whoa. Yes, sir. Yes, sir. Tshwanetse ba ne le ya le mong a re ke game changer nthwena re a fetola lapeng le se keke ya hlotse etsahetse ho na le lelapa le tshwanetse le eme ka maoto le re nthwena ha e sa le etsahala dilemo ka jeno re utlwa ntate Motau le ntate Moruti Mahine hore ke game changer nthwena e a fetoha. Ntate Motau bona ba se ba bolella Samsone ba re tlile mona go tlo tshwara Re tlo tlama go isa ba Philista. jwale ba bapala kore jwale ba papading ya ba Philista ba bapala se bapalwang ke ba Philista jwale. Motau ke rata tsela yo phahamang ka yo. Oh yes, sir. Ore ba tlo bapala ka format le moralo wa ba Philista Ay man. ho Samsone. Ha. No, nekeke. Keke ya hlola ntate Motau ba nakong ya nkeditsweng o ile a bana le phetoho e ba bebe le sebua mantswe yana. Itse ha fihla lehi ba Philista ba duduetsa ha ba tla mo kgahlanyetsa. Ke wa rona. Yena ko matsohong a rona. Ke wa rona. Yena re tlo eta ka yena. Re tlo mo etsa ntho e re e ratang. O fitlhela re bana temana e ka tlase ya ba moya wa Jehova. Ha maino re ndwala. Hallelujah.
Maine. Oh yes. Bibele ere yaba moya wa Jehova o motlela kama. Wafihla. Gaming yona e. Wafihla moya wa Jehova. Yona e. Wafihla. Ntate motaung temana ya leshome le nang le metso e mehlano ba tla lentswe la sebohodi. Temana ya a bona mohlahare o motala wa esele a isa letsoho a o tshwara mme a bolaya batho ba sekete ka ona. Ema Maine, ema re nke mabenkele, ema hanyane. A bona mohlahare wa esele yo ho bohloko mme ditjeo tsa lepato di ka ba boima. Ka One Life o ka pata ditho tse 16 tsa lelapa ho fihlella ho 50,000 motho ka mong, o be o fumane melemo ya grocery, hlaho ya lejwe le ho feheletsa mofu. SMS tsa cover ho 34546. One Life Insurance Limited ena le license ya insurance ya bophelo mme ke FSP. Melawana le dipehelo di inthaneteng, ditefello ke tse tlwaelehileng. bona mohlahare wa esele o motala. Maine ntate motaung Samsone banna ba hlometse kakata yena bona mohlare wa tonki tshwaranthe batho ba sa itshware ore gore bophelo bo fetohe ke tshwanetse ke etse ntho ke sa tlwaelang ho etsa. Hallelujah. ntate motaung banna ba tshwere marumo, banna ba tshwere dikwapa, ba tshwere disaboge. Samsone a bona mohlare wa tonki ba o na sena sabole ho yena, sebedisa ntho o mang le yona. Hey man, le le di atentsa ha o sebedisa o kgonang ho hey man, sebedisa ntate motaung Samsone. Bibele le bolella mantswele a bona mohlare o motala wa esele ka ona mohlare ona o bibele a bona batho ba sekete ka ona kakata a tshwere ntho batho ba sa tlwaelang hore e ka sebetsa. ntate motaung ke bua nnete, Samsone ka mohlare a neng a o tshwere motala wa esele a tjhentjha game ya tjhentjha ye re tsebang ye reng na ha o tsebe re buswa ke ba Filista. ntate motaung ntho o e batla o tshwanetse o be le matla o ka fetola maemo. ntho tse leng sedika di kwensao ntate motaung ke kopa ke bue ntwena mohlodi o ba le kelello ya bahlodi. Yes a soka ba hloka. Yes ke bolela hore ntate motaung o bopa setshwantsho sa tlholo ya hao. ha etile a ba a sebetsa ho tloha setshwantshong sa nang le sona. Bua Maine. ha phopholetse hanke sethunya sa dinonyana ntate motaung ke a tseba o no le titjhere o ntso le yona hanke ha o kgeviera e ba o betsa fela ha ke se kotlile ha se mo Maine o tseba gore o khona ho etsa ntho o khonang ho etsa ka matla a hao. sisa tikoloho yeo a leng ho yona. Oh yes ntate motaung ke hona moo bohlodi bo leng teng. ya nngwe ke kopang re ke re shebe ke eng ha re tlo thusahala gore re shebe taba tsa rona. Maine 90 minutes ya sebetsa ska ba sheba 90 eno. Yes jwale sheba pele o hahamalle pele o sheba rena ka metsotso e mehlano na o ka etsa eng ha ka extra time. shome o ka etsa eng ha ka extra time. ya extra time tlohela tse ka morao. di o hlotse re lematswa ke o dula re hetlile morao. di o hlotse wa bona motho ya tsebang toro ya hae e tshwere matla makakang hana tabane ho wa le phumwa mangwele. Hallelujah. Pantwa dumela ho yona tore a eme ka maoto
a le tipa-tipe a kene tseleng a ilo thola ntho eo a e batlang go na le monne re soka ba re bua ka yona ga e sale ke le magolong dilemong tse fetang tse 25. Oh yes sir. Re soka re bua ka yona re a mo lata momamedi tlo utlwe taba ya hao ke ena tlo utlwe momamedi ke ena a ko letsetse kgaitsedi ya hao mo jetse re kgaitsedi tlo utlwe taba ya hao ke ena Mo letsetse. Romela tsaptsapo. Romela hona jwale ke kgale a sudubana a phulukana ka hara bophelo. Yo. Tlo utlwe taba ke ena 90 minutes ha e bile boima. Yes. Ihanne. Yes sir. Ihanne ke ile ka shebana le batho go na le gore ke shebe ntho tse nna nka di fetolang kana na re ke ta tšhentšha ntho tsa batho. Mothuse maina. Mothuse. Ke kopa le be se le bula le krepe la 200 masome a robong a nang le motso le mong 291. Motho re a ho marena kapa ho mang ho Samuel. Bukeng ya bobedi ya Samuel 291 23. Ke ana mabitso a dinatla tsa Dafita, Joshebe, Bashebethe, wa Takhemoni, hloho ya balaodi. A betsa ka lerumo la hae, mme ka tsatsi le le leng a hlaba batho ba 100 a robile meno e le mmedi. Ya mohlahlamang ke Eleazare Moradodai wa Akoke, ke mong wa dinatla tse 3 tsa pele tse nnileng tsa ya le Dafita di sa tshabe ba Filista mohla ba phutheileng ka ntwa. Banna ba Israele ha ba balehetse maralleng. Yena a bolaya ha ba kgathala letso la hae la khomarela sabule. Moya wa bonata wa tsoha ka hare ho yena. Yes. Moya wa tlhola wa tota temaneng ya leshome momamedi e bone. Allo ha maine yo yo yes.
Hallelujah. Yes. Yes. Ekeditsweng kena ka moya wa ntwa kena mo re jale ke a hlola a ke tsebe ke mara tshwanetse mo bolella ntate Motaung ska ba wa tsoswa ke ntwa eo tshepa matla modimo a beileng ka hare wena ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa ka re utlwile lenaneo la magulong ore wa kgonana ore o hlole ha o ka tshepa dihlomo tsa hao wa kgonana ore o hlole ha o ka wa dumela ore o mohlodi re thusa modimo wa rona ore re ska ba ra inehela re ska ba ra khutlela morao empa metsotso eo re fileng yona re sebedise re shebile pele ka moya wa ntwa ka moya wa bohlodi re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen. Moruti maine ha re fe modimo sebaka. Amen. Ha! Yo! Chesa Mufukeng a chesa Mufukeng. Mamedi motle lenaneo lena ke la hao o ka ithekela lona wa le mamela ka nako ya hao. Mafusi moloi re a leboa hle, Thabati Sejabaledi re a leboa, Tumelo Mollo re a leboa, Ntshebo Saba re tankiso Lebo Violet re a leboa ka o ba le rona magulong a matala Mantwa Lebo Ramakoro Lwena Florina a Promise Mofokeng mokgo ke a bona Sejabaledi Mpho le koba ke a bona tankiso Machobolwane wena William ke na le wena hle Coffee re a leboa Anthony Makgetha Butheletsi Chabalala TK Yalina le wena Sena Motlounga Trifina re a leboa Nkhathu Moramokoto re tentle Vuvu Mokwena Kekeletso Tladi re a leboa Sibongile Molebatsi tankiye.